Kombersá tambe ku Ben Whiteman. Señor, konta nos, Pueblo Soberano, kiko ta e diferensia ku por marka den Kòrsou? Bon, Pueblo Soberano ta un partido sosial, patriótiko, ku semper ta goberná kara pa pueblo. Es desir, bienestar general, bienestar di kada siudadano ta número uno serka nos. Nos ta traha nos programa di gobernashon, den e programa di gobernashon tin diferente puntonan ku tin di haber ku bienestar di nos komunidat. Nos a saka puntonan di lansa ku nos a hasi públiko, pues nos ta kla pa e reto. Kiko ta e retonan ku Kòrsou ta enfrentando? Kiko ta e kos mas urgente? Kòrsou tin un ekonomia na wèrki. Tin hopi sistemanan tambe den e sektor hudisial ku no ta kana bon. Hopi korupshon, hopi krímen organisá ta drentando na diferente nivel haltu den nos komunidat, anto mester atendé esei. Pero e kos mas importante ta e ekonomia. E ekonomia, en bes di enfoká riba ekonomia finansiero, nos ta bisa ekonomia finansiero ta bon, pero mester hasi mas enfoke riba ekonomia industrial, krea kupo di trabou, entradanan digno pa hende por kria nan famia na un manera digno. Ta mira ku naturalmente e ora ei Pueblo Soberano ta keda boga pa lokual ta e soberania di Kòrsou for di Reino Hulandes? Klaro, esei ta rònt mundu, tur pais ta hasiendo esei, inkluso e paisnan europeo ta buskando soberania for di e kontinente norteamerikano. Lòs un tiki for dje ta tur kaminda nos ta den e mesun boto di emansipashon.